ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғайурзода. қушунҳои сарҳадӣ аз ҷумлаи сохторҳои асосии қувваҳои мусаллаҳи давлати соҳиби истиқлоламон буда, дар баробари муҳофизати сарҳади давлатӣ, тамомияти арзии мамлакат, соҳибихтиёрии давлат ва амнияти сокинони кишварро сарбаландона таъмин менамояд. Бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як давраи кӯтоҳ иқтидори мудофиавии ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз лиҳози таъминоти техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ мустаҳкам гардид ва ҳоло сарҳадбонони даврони соҳиби истиқлолӣ барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзҳои кишвар ва истиқлолияти давлати тоҷикон хизматро дар шароити муосир анҷом медиҳанд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. 23 феврали соли 2019 аз таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 26 сол ва 28 майи соли 2019 аз созмон ёфтани қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон 25 сол пур шуд. дар ин давраи кӯтоҳи таърих талошҳои сарвари давлати Тоҷикистон ҳамчун бунёдгузори қувваҳои мусаллаҳ самараи нек овард ва стратегияи мушаххаси мубориза ва таъмини такмили нерӯҳои мудофиавӣ созмон дода шуд. дар шароити мавҷуд намудани оддитарин воситаҳои техникиву аслиҳаи низомӣ, сарвари давлат аз сифр ба бунёди артиши миллӣ оғоз карданд. мо қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро дар ҷои сифр бунёд кардем. аз собиқ иттиҳоди шӯравӣ ба мо як камони чӯбӣ мерос намонда буд. мо як афсари баландрутбаи ҳатто генералӣ надоштем ки ба ҳайси вазири дифои мамлакат таъин кунем. набуд. мутахассисони ҳарбӣ набуд. дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо хоҳишу талошҳои мардум ва пуштибонӣ аз сиёсати солҳофари сарвари давлат баъди аз байн бурдани вазъи мураккаби сиёсӣ дар дохили ҷумҳурӣ, зарурати таҳкими сарҳадот, боло бурдани иқтидори муҳофизатии он ба хотири таъмини амнияту субот дар кишвар пеш омад. 28 майи соли 1994 дар асоси сохтори низомии қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон созмон дода шуд. қушунҳои сарҳадӣ аз ҷумлаи сохторҳои асосии қувваҳои мусаллаҳи давлати соҳиби истиқлоламон буда, дар баробари муҳофизати сарҳади давлатӣ, тамомияти арзии мамлакат, соҳибихтиёрии давлат ва амнияти сокинони кишварро сарбаландона таъмин менамояд. ҳукумати мамлакат аз ибтидои таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ то имрӯз барои фароҳам овардани заминаҳои муосири меъёрии ҳуқуқӣ, таҳкими асосҳои моддиву техникӣ, бунёду азадсозӣ ва таҷҳизондани инфраструктураи сарҳадӣ, инчунин омодасозии мутахассисони баландихтисосу касбии соҳа тадбирҳои зиёдро амалӣ намуд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ғарб ва шимол бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Қирғизистон, дар қисми ҷанубии мамлакат бо Афғонистон ва аз шарқ бо ҷумҳурии мардумии Чин ҳамсарҳад аст. ёдовар мешавем ки соли 2004 масъулияти ҳифзи марзи давлатии Тоҷикистон ба зиммаи хизматчиёни ҳарбии тоҷик вогузор карда шудааст ва дар ин муддат ҳамаи қисму воҳидҳои марзбонии мамлакат шакл гирифта, имрӯз ба такягоҳи пуриқтидори давлату миллат табдил ёфт. давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ инфрасохтори қушунҳои сарҳадии кишвар тадриҷан ба талаботи меъёрҳои замонавӣ мутобиқ шуда истодааст. айни ҳол дар қаламрави кишвар даҳо гузаргоҳҳои сарҳадӣ, аз ҷумла гузаргоҳ барои парвозҳои байналмилалӣ, гузаргоҳи байналмилалӣ дар роҳи оҳан, гузаргоҳҳо дар роҳҳои мошингард ва як гузаргоҳи дарёӣ амал мекунад. барои фаъолияти мӯътадили мақомоти давлатӣ, назорати хатти сарҳад ва гузаргоҳҳои сарҳадӣ, иншооти сарҳадбонӣ бо воситаҳои техникии пешрафтаи назоратӣ муҷаҳҳаз гардонда шуда, кор дар самти ҷорӣ намудани технологияҳои нави иттилоотӣ бо суръат ҷараён дорад. аз ҷониби сарҳадбонон ҳолатҳои вайронкунии сарҳади давлатӣ ошкор ва вайронкунандагони низоми гузаргоҳҳои сарҳади давлатӣ боздошт мегарданд. дар натиҷаи гузарондани амалиёти оперативӣ то имрӯз аз гардиши ғайриқонунӣ миқдори зиёди маводи мухаддир, силоҳи оташфишон ва аслиҳаву муҳимоти гуногуни ҷангӣ мусодира карда шудааст. солҳои охир шароити қисмҳои низомии сарҳадӣ ва дидбонгоҳҳо тадриҷан ба талаботи замон мувофиқ гардонда шуда, то имрӯз зиёда аз 120 дидбонгоҳи нав сохта ба истифода дода шудааст.
таъминоти қушунҳои сарҳадӣ бо техникаи ҳарбӣ низ ҳамасола беҳтар мегардад. Давлат ва ҳукумати мамлакат ҷасорату далерӣ ва хизмати содиқонаву софдилонаи хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадиро ҳамеша қадршиносӣ мекунанд. дар давоми 25 соли гузашта садҳо нафар сарҳадбонони кишвар бо мукофотҳои олии давлатӣ ва бо медалҳои ҷашнӣ сарфароз гардонда шуданд. таҳким ва тақвияти фаъолияти қушунҳои сарҳадӣ ғайр аз заминаи кофӣ моддиву техникӣ ва иншооти муҷаҳҳазу мусоид, ҳамчунин аз сатҳи таъминоти онҳо бо кадрҳои баландихтисоси ҳарбӣ ва воқеан содиқи ватандӯст вобаста мебошад. ҳукумати кишвар зиёда аз 1000 нафар ҷавононро барои таҳсил ба донишгоҳҳои олии кишварҳои пешрафта фиристод, ки аксари онҳо айни ҳол дар вазифаҳои афсарӣ хизматро муваффақона пеш бурда истоданд. тарбияи кадрҳо барои қушунҳои сарҳадӣ бо таъсис додани омӯзишгоҳи олии сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар дохили кишвар ба роҳ монда шуд, ки то имрӯз зиёда аз 600 нафар ҷавонони мо муассисаи мазкурро хатм карда дар минтақаҳои мухталифи сарҳади давлатӣ адои вазифа карда истоданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари таъмину муҳайё намудани тамоми шароити рӯзмарраи хизматии қисмҳои низомӣ, ضمن تشریف به قسم‌های نظامی پیوسته از حال و احوال افسران و سربازان و عموما محافظان وطن همیشه با خبر می‌گردند. همه تلاش و تصمیم گیری‌های دائمی حکومت جمهوری تاجیکستان و غمخوری‌های پیوسته سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح پیش از همه به آن روانه شده است که نظامیان مملکت از لحاظ تامین شرایط‌های ضروری تنقیصی نداشته باشند و مهمتر از همه برای پایداری صلح و ثبات یک پارچگی و بهر حفظ همه ارزش‌های ملی صافدلانه و صادقانه به وطن خدمت نمایند. در داخل تمام قسم‌های حربی بنا و انشاءات گوناگون یاری رسان از قبیل ستاد، خوابگاه کشاد و برهوا، حمام برای سربازان، صنفخانه‌های تعلیمی، خانه دیداربینی والدان، آشخانه‌های زمانوی، تالارهای فرهنگی، انبار نگهداری ذخیره مواد عضوخواری، خانه‌های خدمتی و معیشی، فراغتی، صحبت‌جای برای حیات شخصی، میدانچه‌های صف آرایی و قدمزنی، شهرچه‌های مجهز تکنیکی، تاکتیکی و آتشفشانی، تالار و میدانچه‌های حاضر زمان ورزشی، پارک و ایوان‌ها و ایستگاه‌ها برای نقلیات اتومبیلی و تکنیک‌های زیرپوش جنگی و دیگر انشاءات اهمیت حربی داشته مورد استفاده جزء و تام‌ها قرار دارند. سرور دولت همیشه به غیرت و متانت، دلیری و شجاعت و حس بلند ملی افسران و سربازان باننگ و ناموس وطن اعتماد دارند و از آنها افتخار میکنند. ما باید ننگ و ناموس داشته باشیم و حس بلندی ملی، وطن دوستی و وطن پرستی، وطن خود را حمایه کنیم، حفظ نماییم، امنیت ملی دولتی را تأمین سازیم، در یک جایگی وطن عزیز و محبوب خود تاجیکستان عزیزمان را آباد کنیم و در عرصه بین المللی بار دیگر اثبات کنیم که ملت تاجیک ملت آفرنده است، ملت فرهنگی است، ملت بنیادکار و صلح دوست است. امید است که افسران و سربازان شجاع قوه‌های مسلح به سوگند حربی خود صادق مانده رسالت فرزندی خود را در نزد وطن، ملت و دولت خود جوانمردانه ادا می‌کنند و تمام دانش و تجربه، ملکه و مهارت خود را به خاطر حفظ دستاوردهای استقلالیت دولتی سفربر می‌سازند. идомаи ахбор. Кормандони раёсати мубориза бар зидди коррупсияи вилояти Хатлон тибқи нақшаи корӣ ҳар ҳафта як маротиба бо мутахассисони ташкилоту идора ва раёсату корхонаҳои вилояти Хатлон вохӯрӣ баргузор карда масъалаҳои пешгирӣ аз амалҳои коррупсиониро мавриди баррасӣ қарор медиҳанд. Хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. کارمندان ریاست مبارزه بر ضد کروپسیا در ولایت ختلان با نظرداشت پیشگیری از عملهای جنایی کروپسیونی در تشکیلات و مؤسسه های ولایت ختلان ملاقات و صحبت ها تشکیل کرده از این پدیده نامطلوب جامعه پیشگیری میکنند. دیدار نوبتی با نمایندگان قسم های نظامی برگزار کرده شد. طور ذکر گردید کروپسیا در ردیف جنایت های مخصوصا وزنین عامل ضرررسان در رشد جامعه ارزیابی می شود. جهت پیشگیری از این پدیده زشت مقامات خاص را تأسیس داده با این مقصد در برابر قبول کنونسیای بین المللی همزمان استراتژی مبارزه بر ضد کروپسیا در جمهوری تاجیکستان را برای دوره‌های گوناگون تهیه و قبول نموده است. از همین خاطر کارمندان این نهاد گذراندن چاره‌بینی‌های معرفتی و تشکیل مباحثه‌های جمعیتی را در حل مسئله‌های مبارزه بر ضد کروپسیا مهم می‌شمارند.
тавре зикр гардид асоси пешрафти ҳар як халқу давлат аз низоми хуби фаъолият ба ҳама самтҳо марбутӣ дорад. коррупсия ҳамчун падидаи номатлуб реша давонда зарари он нисбат ба хатарҳои терроризму экстремизм камтар нест. бо вуҷуди татбиқи барномаҳои қабулгардида ҳалли ин масъалаи доғ ба як муаммо табдил ёфтааст. мутахассисони раёсати мубориза бар зидди коррупсия дар вилояти Хатлон бо пешниҳоди ҷиноятҳои марбут ба ин падидаи зишт изҳор доштанд ки бо ин амали нангин метавонанд дар таҳкими давлатдории тоҷикон таъсири манфӣ гузоранд. ҳамин гуна дидору вохӯриҳо дар асоси нақшаи таҳия гардида дар дигар ташкилоту муассисаҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят роҳандозӣ карда мешавад. барои шиносоӣ аз вазъи донишандозии донишҷӯён ва фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. донишҷӯёне ки аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар муассисаҳои олии таълимӣ таҳсил менамоянд, роҳбарияти шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо онҳо мулоқот намуда пайваста аз ҷараёни таҳсилашон огоҳ мешаванд. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. طبق نقشه باری واقف بودن از شرایط بود و باش و روند تحصیل و کسب آموزی جوانان در مؤسسه‌های تعلیمی عالی کشور، این نوبت واخوری مسئولین ناحیه قبادیان با جوانان ناحیه که عین زمان همچون دانشجو در دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت در شهر دوشنبه تحصیل می‌نمایند، در دانشگاه آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی برگزار گردید. ما لازم دانستیم که اون نفرانی که یتیم می‌کنند، اون نفرانی که از عائله‌های کم بساط نیازمندند، یعنی که نیاز به دستگیری دارند، پورا دستگیری یافتند، خواهش‌های آنها به نوبت گرفته شد. در این واخوری گفته شد که جوانان باید از همه شرایط‌های فراهم آورده شده در مکاتب عالی کشور ثمرناک استفاده برده، با از بر نمودن کسب و هنرهای زمان نو همچون متخصصان صاحب تجربه آماده گردیده وابسته به اختصاصشان در رشد و تقویت بخش‌های مختلف مملکت سهم ارزنده گذارند. قابل ذکر است که مسئله بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، فرهنگ و خودشناسی ملی جوانان، معرفت‌ناکی سیاسی، دانستن تاریخ، ادبیات، زبان ملی برای نسل جوان خیلی مهم بوده. در روند انکشاف با سرعت تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر، تربیت متخصصان صاحب کسب ساحه‌های مختلف برای رشد باثبات اقتصادیات مملکت اهمیت مهم دارد. دستگیری‌های بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت است که امروز با ما جوانان تکیه کرده است و باوری بنیاد برای ما جوانان باوری دارند و ما باید برای این باوری را صاحب شدن هر یک جوانی که زاده دوران استقلال از میوه‌های استقلالیت است با یک مسئولیت بلند، با یک حس بلند وطن دوستی وظیفه اساسی ما این علم آموختن است. گفته شد که در دوران صاحب استقلالی کشور توسط تعرضی و با صفت بلند کسبی راهاندازی نمودن تدبیرهای پیوسته و سودمند و تاثیربخش نقش و مقام جوانان کشور در جامعه معاصر تاجیکان بالا رفته، در حیات سیاسی و اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی با تشبثهای سازنده سهم ارزنده می‌گذارند. طبق اطلاع از ناحیه قبادیان همساله صف دانشجویان در مکتب‌های عالی مملکت زیاد می‌گردد. عین زمان از ناحیه 44 نفر جوانان توسط کوتای پرزیدنتی تحصیل خود را ادامه داده ایستادند. بخشیده به روز جوانان تاجیکستان به جوانان فعال افتخارنامه و تحفه‌ها دسترس کرده شد. با مقصد صحیح معلومات گردیدن جوانان ناحیه‌های کوهستانی مملکت علل خصوص دختران از جانب دولت و حکومت مملکت در دوران صاحب استقلالی تدبیرهای سودمند عملی کرده شده. در نتیجه غمخوری‌های پیوسته شماره زیادی جوانان مملکت طبق کوتا و بورسیه‌های پرزیدنتی به مؤسسه‌های عالی داخل و خارج مملکت داخل شدند و پس از خط امروز همچون متخصص در ساحه‌های گوناگون کار و فعالیت دارند. در برابر جوانان دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت از ناحیه بلندکوه بلجوان نیز امروز نفران زیاد در مکتب‌های عالی تحصیل دارند. من شخصا از نام خودم و از نام کلی جوانان ناحیه بلجوان مینداری خود را به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان میرسانم که ما جوانان را همیشه دستگیری میکنند. ما باید جوانان پیرو پیشوای ملت باشیم و به خلق و وطن خود باید ما صادقانه خدمت کنیم. از 183 نفر دانشجویان ناحیه بلجوان ولایت ختلان که عین حال در دانشگاه و دانشکده‌های مملکت تحصیل دارند، 69 نفرشان را دختران تشکیل می‌دهند. جهت آشنایی پیدا نمودن از تحصیل دانشجویان، همساله مقامات اجرایی حکومت دولتی بلجوان با آنها صحبت و واخوری‌ها دایر می‌نمایند. ضمن یک جمع آمد تاکید گردید که امروز در ناحیه بهر پیشرفت ساحه‌های گوناگون متخصصان بلند اختصاص از جمله ساحه تندرستی ناحیه به 75 نفر متخصص نیاز دارد. از این رو ختم کنندگان دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان را ضرور است که بعد ختم به ناحیه خود رفته به ساکنان ناحیه خدمت بلند طبی رسانند. از جناب عالی محترم امامعلی رحمان مینداری خود را میرسانیم که
ба мо духтарони ноҳия квотаҳои президентиро дариқ надошта ба мо кӯмаки худро мерасонад ки то мо дар донишгоҳҳо омада хатм намуда ва ба давлати худ як саҳми худро гузорем. ҷавононро мебояд дар ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат илмҳои муосирро аз худ кунанду дар оянда барои пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми назаррас гузоранд, зеро имрӯз барои таҳсили донишҷӯён тамоми имкониятҳо фароҳам мебошад. бинандаҳои гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Шуморо бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ошно месозанд. саломат бошед.